Bonjour à tous! Hey! Nous revoilà réunis pour cette expérience. Bon, une fois qu'on a tout présenté, ceux qui n'ont pas vu la petite présentation que j'ai faite, vous pouvez aller voir la vidéo dans le coin, quelque part ici. Sinon, bon, alors, allons-y avec la construction. Alors, premièrement, ici, on va déballer le motherboard. Le formula. Qu'est-ce que je mentionnais ici précédemment au niveau de l'incorporation qu'il y a eu et du développement qu'il y a eu avec Ike, qui est la marque qui est spécialisée dans le refroidissement dans l'eau, c'est que toute cette partie-là ici peut refroidir autant à air qu'à eau. Donc on dévisse ces deux petits embouts-là et on le joint à notre circuit qui va être branché à la pompe et tout ça va être refroidi à l'eau. Donc, première chose qu'on met, le processeur. Toujours aussi impressionnant de voir jusqu'à où la technologie va d'année en année. Première chose, on ouvre le socket. Donc on essaie d'aller le plus doucement possible. Voilà. C'est placé. On remet. C'est quand même plus difficile que dans les autres. J'ai quand même un doute. Do it! Just do it! Allons-y, hein, comme on dit. C'est beau. C'est le petit cap qui s'est enlevé. Et comme j'ai pu voir dans certaines autres vidéos, la pression ici est beaucoup plus... Bon, désolé si je marmonnais, hein? Petit moment stressant. Ce n'est pas non plus mon centième ordinateur que je construis. Mais bon, on sent ici déjà qu'il y a beaucoup plus de pression à appliquer quand on finalise l'installation du processeur. Donc le tout est installé. On est content. C'est sûr qu'il va rester le test final plus tard qui est à savoir si le tout fonctionne. Donc, petit conseil aussi, quand vous construisez, essayez au fur et à mesure de ranger vos pièces. Comme ça, c'est pas le bordel et on s'y retrouve. Deuxième chose, mémoire. Allons-y avec notre très cher DDR5 qui a été si difficile à trouver. En passant, petit remerciement ici à un ami, Marc-André, qui m'a texté et ses mots étaient « Vite, DDR5 Newegg ». Et une fois que j'ai reçu ce message-là, la seule chose que j'ai fait, c'est que je suis allé directement chez Newegg. .ca dans mon cas parce que je suis au Canada. Je suis allé voir Combo et il y avait quelques combos de disponibles et c'est ainsi que j'ai réussi à dénicher, acquérir de la DDR5. Donc merci Marc-André, car sinon je sais pas, je serais sûrement encore en attente aujourd'hui à savoir quand est-ce que je peux avoir la DDR5 à un prix raisonnable, évidemment. Donc, quand on installe la DDR5, bon, vous voyez, il y a toujours
une petite encoche au milieu, un peu comme la DDR4. C'est pas à la même place nécessairement. Sur le motherboard, bon, toujours premièrement ouvrir les ports pour la DDR5. Ici, on en a 4. Dans mon cas, j'ai juste 2 barrettes, 2 DIMM de DDR5. Donc, on va en mettre juste 2. Et là, juste pour être sûr, juste pour revérifier, sur le motherboard, ça dit. Je vais juste vérifier au niveau du manuel. C'est lesquels qu'il faut utiliser quand on utilise juste 2 barrettes. Je m'en doutais, mais c'est A2 et B2 et non A1 et B1. Ce qui est dans le fond la première RAM ne va pas être collée directement sur le processeur quand on en prend 2. Donc A2 et B2. Donc, quand on n'est pas sûr, on vérifie. Alors, A2, fait qu'on va fermer A1 puis B1. A2, B2, ça va être dans ce centre-là. Toujours s'assurer que le petit espace au milieu est aligné avec l'espace sur le motherboard. Et n'ayez pas peur de peser. Vous voyez, bon, quand on entend un clic, c'est fait. Vous pouvez vérifier par l'enlever et repaiser. Et voilà. Alors ça devrait clipper. Donc, le tout est correct. On prend la deuxième. On fait la même chose. Non. Pas de plastique sur la lame. On pèse. Clic, clic sur les deux côtés. Et voilà, RAM installée. Pas plus compliqué que ça. Comme je vous dis, n'ayez pas peur de peser. Après ça, on ramasse au fur et à mesure. Donc, RAM installé. Et maintenant, qu'est-ce qu'on fait? On pourrait mettre le storage. Le M.2. Qu'est-ce que je me rappelle pas sur ce motherboard là? Je crois qu'on va utiliser plus tard qu'est-ce que je vous ai montré tantôt, qui est la carte Rogue Hyper M.2 card pour notre M.2. Donc, assez volumineux.
Donc, notre M2 est prête à être mis ici, mais cela, on va le mettre plus tard. Donc, on va le mettre de côté. Je vais le remettre dans la boîte. Bon, on a le storage. Le stockage qui est installé, la RAM, le processeur. On est rendu à... D'habitude, on mettrait... personnellement, je mettrais le heatsink si c'était refroidi à l'air. Mais là, dans notre cas, nous, on le refroidit à l'eau. Donc, on va placer la plaque qui va être utilisée et mis en loupe avec tout notre circuit de refroidissement à l'eau. Le motherboard. On va avoir une meilleure vue, voilà. Une meilleure vue, on s'entend. Et le bloc de refroidissement. Donc, encore une fois, c'est assez... c'est plus volumineux que d'habitude, je dirais. C'est plus lourd. Plus épais. Ça dépend, là. Oui, un peu. J'en ai pas un à la portée de main pour faire une comparaison, mais pour vrai, il est plus lourd que qu'est-ce que j'ai déjà utilisé. Donc ici, on a le bloc. On a les outils, la petite pâte thermal Grizzly. On n'a pas d'instructions. On veut sauver la planète. Compréhensible. Donc, on va falloir qu'on aille juste vérifier sur leur site, regarder le guide d'installation, pour s'assurer que le tout soit bien fait. Car ils ont quand même pris le temps de nous envoyer une braquette qui est marquée LG 1700K. Donc, j'ose espérer que tout. Donc, prenons ici quelques instants. Petite pause.
Il recommande de le faire en croisé. Toujours pour s'assurer que le tout est bien, que la pâte conductive qu'on a mis, elle se distribue bien. Bon, dans notre cas, on a quand même déjà tout distribué là, et étendu si on veut également, mais bon, là, je visse, mais gardons quand même un pattern croisé. Et techniquement, je suis supposé entendre un clic avec cet outil-là quand on va atteindre la force de 0.6. Oh, attention! Ah! C'est fantastique! Ah, attention! Ah! C'est fantastique! Attention! Ah! Vous pensez que j'allais dire? Hein? Fantastique, hein? Mais non. Génial! Bon. Fait qu'en croire Ike, c'est fait. Ça paraissait plus dur que qu'est-ce qu'en fin de compte, ça l'était. Donc, pour ceux qui vont installer ce type de bloc-là sur un motherboard, parce que surtout les heatsinks... attendez, je vais vous montrer. C'est lourd. Donc, quand les heatsinks ici sont gros, c'est quand même assez difficile à placer et à maintenir. Les blocs sont quand même lourds. Donc, qu'est-ce que je vous recommande? C'est de faire un peu comme que j'ai fait. Aller en angle. Vous... non, même pas. Vous laissez votre motherboard comme sur la boîte de carton. Vous mettez votre bloc dans les 4 trous. Vous le maintenez en place. Et quand vous tournez, là, vous allez aller mettre la backplate qui est en arrière du motherboard. Puis là, vous allez pouvoir visser. Puis finalement, ça se fait avec pas trop de difficulté. J'ai accroché le motherboard. Zut. De zut. De zut. Mais bon. Un petit pincement au cœur. Ah! Ok, bon ben là le bloc est là. C'est génial. Ces deux-là vont pouvoir être accordés ensemble. C'est quand même... Comment j'ai fait pour accrocher ça, moi? Pour le layout tantôt. Pas de plastique là, pas de plastique là. Ah, dommage. Ta ta ta. On va essuyer un petit dégât. Donc, comme je vous disais, on reste dans le blanc.
le classique. Tadam! Donc, on a préparé la case, le boîtier, si je peux dire. On va maintenant mettre le motherboard dans la case. Donc, c'est une opération qui est quand même assez simple. Ce sur quoi on va mettre le motherboard sont déjà installés. Qu'est-ce qui est le fun aussi avec le motherboard qu'on a choisi, c'est qu'en arrière, on peut dire qu'il y a une armure, si on peut dire. Donc, on risque moins d'abîmer quoi que ce soit. Donc, ici, l'objectif, c'est d'enligner le tout. Tout à fait enligné. On va se reprendre. Et voilà, tout semble bien beau. Regarde en arrière. Parfait. Donc, nous sommes alignés. Tout semble bien beau. Maintenant, l'autre chose qui est à faire, c'est de fixer le motherboard. Bon, je regardais ça. Là, la question qu'on se pose, c'est au niveau du refroidissement à l'eau, comment on va placer les radiateurs et la pompe. Celle-ci.
Donc, ce qu'on pensait faire, ben, quand je dis on, hein, je vous inclus dans le processus ici, mais ce que je pensais faire, dépendant aussi de comment est-ce qu'il va être placé dans la pièce voisine, dans le fond, il y a une tablette au-dessus. Fait que l'air qui sort va éventuellement circuler puis aller plus haut, mais j'ai peur que si je mets les fans en arrière ici, qui font rentrer l'air dans le boîtier, en haut on fait sortir et en bas on fait sortir, j'ai peur qu'il y ait de l'air chaud qui sort autant en bas et qui s'en va en arrière, autant ici qui va frapper la tablette, qui va peut-être rester ici un peu, qui va être repris par les fans ici en arrière. Donc ce que je penserais plutôt faire, c'est les fans en bas qui tirent l'air. Papa? Oh, on a un petit visiteur. Mais... Oui. T'appuies-tu? C'est quoi ici? Je dis bonjour. Oui, ah oui. Spider-Man! Bonjour. Oui. Mais t'as pas besoin de venir voir ta pièce. Pourquoi t'es ici? Parce que je suis en train de faire une vidéo. Mais moi, je voulais que tu sois dans... Moi, je voulais que toi, tu sois dans ta pièce. J'arrive, d'accord? Ok. Non, on parlait... Donc, comme je disais, les fans en dessous qui tirent l'air dans le case, dans le boîtier. En haut, toujours, on expulse l'air. Et ici, au fond, on va retirer l'air. Dans le fond, faire sortir l'air. Je plaçais le radiateur le plus haut possible, comme ça, pour éviter quand même que qu'est-ce qui va sortir du bas, il y a le moins de chances possible qu'il soit repris par en dessous. Donc, c'est qu'est-ce que je prévois faire. Est-ce que ça va fonctionner? J'espère que oui. Il y a aussi vu qu'on change un peu les plans, il faut que je repense à comment on va faire passer les tubes, parce que oui, il y en a qui vont être déçus, mais on va utiliser des tubes mous, en anglais soft tubing, un tube non rigide. Donc certains vont dire qu'au niveau esthétique, on va en prendre un coup, peut-être, mais au niveau entretien, ici on a des changements à faire ou quoi que ce soit, dans le passé, j'ai toujours trouvé ça plus simple, ça pardonne un peu plus. Donc pour l'instant, malheureusement, on va mettre le tout sur hold. On va réfléchir à tout ça. Papa? Ça va aussi donner le temps au câble d'arriver. Oui. Peux-tu faire le vrai truc de celui qui marche pas? Un petit peu. Ok. Donc, comme je disais, on va mettre sur hold un peu juste pour repenser à comment on va passer les tubes. Puis en même temps, ça va donner le temps peut-être au câble custom blanc d'arrivée qui va remplacer ces magnifiques câbles d'origine noire et bon. Hein? Donc ça va aussi permettre de voir là, la pompe, elle devrait aller ici sur les fans. Ok, fait qu'on se laisse, mais on se revoit d'ici bientôt, inquiétez-vous pas, je vais vous tenir au courant.